Kui senimaani oleme me koostanud skripti ja käivitanud seda AppScript keskkonnas, siis nüüd vaatame, kuidas käivitada meie enda loodud skripti nii-öelda kasutajaliidesest ehk antud juhul arvutustabelis. Me tahame, et oleks olukord, kus selline kaupade loeteluga tabelis kalkuleeriks süsteem ise kaupade koguhinnad, kui me vajutame menüüs vastavat nuppu. Kuidas seda siis teha? Selleks võtan jällegi lahti AppScripti keskkonna. Ja nüüd siin on olemas meil juba kood, mis teeb kalkulatsioonid ära ja otsib õige koha, kus on vaja kalkuleerida. Ta siis rakendub ainult nendes kohtades või nende ridade puhul, kus ei ole juba koguhinda kalkuleeritud. Ja ühtlasi on ta dünaamiline, et kui siia tabelisse nüüd lisatakse ridu juurde, et siis ta kaasab ka need read sinna, et vaadata, kas neil on koguhind olemas. Ja kui ei ole, siis kalkuleerib jällegi. Ja selguse mõttes nüüd lisan siia eraldi faili, skripti faili, kuhu siis menüü kuvamiseks vajav skript koostada. Ja paneme siis kokku selle. Annan talle nimeks, esimesele funktsioonile annan nimeks on open ja tema peaks siis käivitama järgmise funktsiooni. Seda olukorda on tarvis selleks, et tekitada süsteemile trigger ehk käiviti. Neid saab siis siin vasakust menüüst määrata. Teeme uue triggeri, määrame, hetkel ei ole seda näha meie viimasena loodud funktsiooni, sest me ei ole teda salvestanud. Me tahame, et iga kord, kui arvutustabeli lahti võtame, siis meie loodud funktsioon, mis siis nii-öelda koostab selle vajaliku menüü, käivitatakse. Seetõttu me peame triggeri alla ta ära defineerima. Et käivita funktsioon on open, evendiks ongi on open. Muid väljasid ei ole meil vaja hetkel muuta. Ja salvestame selle triggeri. Ja loome siis sisu ka. Ehk hetkel on meil funktsioon, mis otsib või soovib käivitada järgmist funktsiooni. Seetõttu me peame defineerima ka selle teise init menüü funktsiooni. Ja mis ta siis teeb? Selleks me peame siin võtma kasutusele spreadsheet app klassi alt sellise UI kasutajaliidese ja defineeringi seetõttu muutuja, mis on var tüüpi. Panen talle nimega UI spreadsheet app ja sealt siis kasutame sellist meetodit nagu get UI. Nüüd, mis võiks olla selle menüü nimeks? Kasutame meetodit create menu ja anname talle nimeks kalkuleeri. Edasi määrame menüüle elemendid ehk siis mis seal siis need read on. Et kui me, eks ju, on meil nupp juba olemas seal ülarreas siin. Aga me tahame, et seal oleks siis
vastav rida, mis käivitaks kalkuleerimise funktsiooni, mis asub meil siin teises failis. Selleks me peame siis määrama siin kõigepealt nime, kalkuleeri koguhind ja käivitama nii, mis meil selle funktsiooni nimi oligi, calculate total SIF, kopeerin selle siit. Ja siis lõpus menüü ka nii-öelda sulgema. Okei. Proovime siis, salvestan ära. Trigger on meil paika pandud, et ta peaks siis iga kord, kui spreadsheeti avame, käivitama funktsiooni onOpen. See omakorda käivitab alafunktsiooni init menu ja see siis loob ülaserva menüüsse uue nupukese kalkuleeri ja sinna alla siis käsu koguhind, millele vajutades käivitatakse see funktsioon calculate total SIF, mis meil asub selguse mõttes eraldi failis. Ma oleks võinud ka selle menüü funktsioonid siia sisse panna, aga võib-olla niimoodi on lihtsam jälgida, mis toimub, kui nad on lahus. Ja nüüd proovime. Panen siis hetkel kinni arvutustabeli ka. Käivitan arvutustabeli. Selle laadimisega läheb natuke aega. Nii tekkiski siia menüüsse uus siis käsk. Ja vaatame, kui ma käivitan selle, kas kalkuleeritakse puuduvad väärtused. Jah, kalkuleeritakse küll. Ja nüüd ta tegi siia ka lisaks mingid nullid. See tulenes sellest, et me seda rida 12 ja 13 oleme töödelnud ilmselt mingi aeg. Ma kustutan need ära, et ta ei kaasaks neid. Testin uuesti. Kalkuleeri koguhind. Ja niimoodi saab siis endale menüüsid luua.